Доьзал цӀахь битина. Араваьллера боху иза. Делкъаца болх лоьхуш лелла, болх кара а ца бина. Делкъана маьждиг чу а вахана, оцу чохь Ӏибадат а дина, цӀа ваханера боху суьйранна. Суьйранна цӀа кхаьчча, хӀусамнанас хаьттира боху: «Болх карийна хьуна?» аьлча, «Карийна шена», элира цо. «Хьанна болх бина хьо?» аьлча, «Иштта цхьана паччахьна болх бина ша», элира цо. «ХӀумма а ца елла хьуна?» аьлча, «ХӀан-хӀа, кхана лур ю аьлла, хьаваийтина ша», элира цо. Метта дӀабийшира уьш тӀаккха. ШолгӀачу дийнахь юха а вахара, делкъаца волавелла а лелла болх лоьхуш, кара а ца бина, ламаз а дина делкъана. Суьйранна тӀаккха цӀа веара иза, шолгӀа хаьттира хӀусамнанас: «Карийна хьуна болх?» аьлча, «Селхана ша болх бинчу паччахьна болх бина ша тахана», элира цо тӀаккха. «ХӀумма а хьан ца елла хьуна?» аьлча, «ХӀан-хӀа, кхана лур ю аьлла, хьаваийтина ша», элира цо. КхоалгӀа де хиллера, и рузбан де а хиллера. КхоалгӀачу дийнахь делкъа хенахь маьждиг чу а вахана, оцу нахаца рузба а дина, рузба чекхдаьлча, оцу стага тӀаккха доӀа динера боху тӀаккха: «Я АллахӀ, шен мацалла, шен гӀелалла гуш яцара шена. Оцу цӀахь болчеран шен йолуш йолу гӀайгӀа даг тӀера дӀаяккхахьара ахь шена. ХӀинца цӀа вахча, болх ца карийна ала а эхь ма хета шена. Ша болх бира аьлча, хӀумма хьан ца елла хьуна алахь, хӀумма ца елла ала а эхь ма хета шена. Цаьрга ала хӀума дац шена, царна хьалха юьхьӀаьржа ма хӀоттавахьара ахь ша», аьлла, хӀокху дезачу рузбан дийнан хьурматана доьху ша хьоьга аьлла, доӀа динера боху цо. И доӀа дина а ваьлла, цо юьхь куьйгаш хьакхале, Дала и цуьнан доьзал болчу цӀа адам суьрта а даьккхина, малик дахийтинера. НеӀ тоьхнера, мила ву хьо аьлча, хьан цӀийнан дас болх бинчу паччахьо ваийтина ву ша, элира цо. Цо кхаа дийнахь бинчу белхан ял йохьуш веана ву ша. Цхьана тӀоьрмиг чохь деши хьаделира цо. Хьайн цӀийнан дега болх сов баккха ала, ахь сов болх сов баккхаре терра ял сов йоккхур ю баккха ала аьлла. И дӀавахара тӀаккха. Маьждиг чохь доӀа динарг шен доӀа чекхдаьлча, цӀа ван аравелира. Араваьлча ойла йира боху цо, цӀа кхаьчча. Шина-кхаа буьйсанна хӀума яздолчу бераш шега. Тховса хӀумма ца еана алахь, эхь ду-кх шена. ХӀуъа аьлла цхьа хӀума ала деза ша цаьрга аьлла, киснара йовлакх хьа а даьккхина, оцу юккъе латта доьхкира цо. ХӀун еана алахь, ахьар деана эр ду ша цаьрга. Оцу йовлакх юккъе латта а доьхкина, и кисна а диллина, цӀа вахара иза. ЦӀа вахана чоьхьа волушехь, хьадеза оцу деших яа хӀуманаш эцна, яа хӀуманаш еш йолуш хӀусамнана карийра цунна. ХӀара ма тамашийна болх бу, ахь стенах йина яа хӀуманаш, хӀара хӀун ду аьлча, зудчо элира: Ахь болх бинчу паччахьо ваийтина аьлла, цхьа хьаша веара вайга. Цо хӀара деши делира-кх. Ахь болх сов баккхахь, ял сов йоккхур ю бахара-кх аьлла. Сужуде а вевзина, алхьамдулиллахӀ, хӀинццалц ша лелийна долу вон хӀуманаш ма лелор дацара ша, ма дика кхобуш хилла-кх ахь шен лай. Кхаа дийнахь бен ша дина хӀума дац, оккхул дика кхеби-кх ахь ша. Ма къинхетаме, ма комаьрша ву-кх хьо аьлла. Деле и дешнаш олуш волуш, хӀусамнанас элира боху: Киснахь ерг хӀун ю хьан аьлла. ХӀумма яцара иза, Ӏаддитахьа, элира цо. Цхьа хӀума я ма ю хьан киснахь ерг, хӀун ю хьажийтахьа аьлла. Киснара йовлакх хьадаьккхира, хьаладаьккхина юкъахь ахьар карийнера царна. Чудохкуш хенахь латта хилла дара иза. ХӀокхо цӀа кхаьчча ахьар ду эр ду ша аьлла чудохкарна Дала ахьар дина хиллера оцу латтах тӀаккха. Я АллахӀ, оцу шен латтах ахьар дина волчу ахь, хьайх кхера а велла тоба динчун оцу къинойх дика болх бина, Ӏамал дина дӀахӀоттор ю-кх ахь, оццул къинхетаме комаьрша ву-кх хьо, аьлла, хастам барехь, Деле хьаставаларехь соввелира.